Hari pernikahan pun tiba. Di bawah pohon mangga tempat mereka dulu bermain, Oyen dan Putih mengucapkan janji setia. Semua kucing mengeong gembira, dan malam itu mereka berdansa di bawah cahaya bulan, sambil mendengarkan orkestra jangkrik dan kodok. Dan sejak saat itu, mereka hidup bahagia, berbagi ikan, tidur berdempetan, dan mengejar kupu-kupu setiap pagi.